ny kopikole arna alefaso sms ny kp espace arna amin'ny 032 32 123 45. Yeah! Woo! Kara fitiavako farano baby oh izy koa tsisy anao zaho marary tiako magnitsignitsy za tranquille anao baby ngomangoma za lavitranao za saropiaro aminao igny pitiavagna ne zao sherika za mezano tsigny tsagnanako maro andao sasaropiaro aminao igny sarotsy pitiavagna ne zao sherika za mezano tsigny tsagnanako maro andao magneva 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 antsikaro magneva aleva zao aleva antsikaro magneva aleva zao aleva oh magneva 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 antsikaro magneva aleva zao aleva antsikaro magneva aleva zao aleva oh. Merci.